APHL si jengkha yuda tumpen pherang kya mai kang nipon Longri krehini sarhabe amme lepen karbi serhang thom chingrum se karbi ang long adoya hoy kahomridang Nijang karbi ang long labor union ingdeng hinia mahang ke thegarni katalon pon Jasemet pet social media chataya long APHL sa song phana kapre gara charia song long klembang atuma nong kape chathang thaba buthak nijang kari banglong jengkha habara long APHL si jengkha yuda hin pen pherang ke amai ing ni ponsi bangso buthak lam theje paklang pon renti tangta lang etum ben kaning jip ponalam the ajipon iksena phelang pipen bida sing teron report malong news nang litum la press meet pen chetong dun press meet litum ki bi long nang litum media akor te tum han an kardom pa jolo kardom pinini litum la bangso press meet ki binang kok alam the bangke la pulo ni litum ke dam tang MSC election ahut hegdam long lo sotoro long son problem case ke do son sinil tum la so jone se pini inginang kok lo kang ninang abang alam the jela pulo litum non BLO tum amena sai ka che claim kle amena sai che claim kle ke la pulo juntu afrang ke BLO tum ahem dam si alang tum voter new voter list mate new voter mama ka che jok dunji amena che thap dunji tum phan ahem dam po hala son si amen othai pon pojat polasi selam pon nona banke har da evidence bang alang tum long pambe me pensi kumane ke har nam te plong son alom su kam choklem dam ya dam do dam kok pen dak am bang pro we plot la tum hane delete that it la se la sona banke amuluk do amunit do kok pen da delete ku bi ko pa la sona banke claim ke data son si ke meji pusin tum dak la APHL si jengkha tuma yoda hin pen chuning ri pon lo mid la BLO tum bang non haladak sotoro long ke dam tang MSC long bang ke bang ko rai si amulo ke vote jok long leader lo la son si do lang along kapre ta ajha katun ke arta ningkaning koi da phole etum ta dhok tum butara idea we data pack nonili tumnata do dak jengkha mata jengkha proper jengkha area malom ta kisuman tum donon la second year por he wo somar tum ja tum la hai tum ke utara id ke long lang we do piglang la si nangli tum la angton east west abiel odo ana tum sita benang litum la bang so saya bang ka je claim pon son tenil tum la APHL se hin pen me pari pusinang litum hachuning di pon lo athe non la ko plie long son bang ko pie posi ilitum karbia hongkha ki jum hek athegela pulo ilitum lada langdam lo na la sotoro son long bang ko rai si son tum ke vote jok long leader lo men voter long amen do tang dum jok long leader la pulo ilitum ke la dakta bang ko rai si ke minus point dam jilo la son dak se bang hala nane ke che so ke do tuma di malong son ke ba hala tum bang ke la pu bang amuni tum la dak pen bang nane hojai tame ja tame dak ko plipen dam lap aphi dame ha tum ke deleted awe vele ko pisi dak ili tuma mulu ka bang ke delete le alang tum phan amen than pon thule pa joglong le dat ma la sila bang la so abang ke lang litum asai che klem pon pa mepu busi ni tum hin pen ning che the pon che song cheng atum ke ESDC tum hello pusi alang le ning jelo ahok lo to ESDC tum lo mene tame ESDC tum sila so kam claim cheng lo plot hala so ahud alang li tum council kachari don long ahud alang tum MP IMLA la ta alang li tum ke don long ahud ku pia pos alang li tum tela so ta hang dun tek lo alang tum $60 ja kong ta pangtang dun mel hala so hud non alang li anutin ta non bangke $60 non hangjo ili tum ha congress kirul hutame ha SDC kirul hutame ko mane bang pi tum $60 lam kaning ka olai bang duma la non ili tum torsaran la penal itum social media atum ta menang itum ta chini dun de mene
lake ili tum na chini dun de $60 on ko piluma $60 ja ko ko an ma kang tang pu ili tum chini dun de bon sita me la da ili tum kaching hon nai IS retailers are jai kathar alangli wang pen la so $60 nang pang tang pen nona bangke ili tum $60 sinangi pusi anutin ta hang jolo lasi lapuso na bang phu phanjong si munitum karbok dun tap ili tum hana pachini penjong si karbok dun tap pulo tela bangke ili tum ke meyang theka lilo la ili tum $60 ja kong si aku mane kapadam thuya son si ke man lo athe anut ka prek tum dak opposition do dun hai bang awedat lo congress atum ta do he dat lo ke SDC tum puno alang Pai ni bhai ke thomar ni nijang kari Banglong Labor Union asai hem dong kamukam langhana long ingdeng hinia mahang ke thekar ni katalon pon padu alang letum non ke bang jilanga por ke ing tang kring pen sia sontina sai claim pon phobosi che parai pon lasolong alu hia man pen nominate ward commissioner Chandra Singh Timung la pen ASDC abarim EM Ram Singh rong hangatum che tong dun pen alang letum aphan ke mesen sen alam the than pon tekang la pen ke Labor Union me phu manap kram sa pen alang letum aphan chorupa jirdon se ing samjin pen bang so me pachun pon dong kamukam pen janta be report Malong News Nili pini ladak pu West Card Banglong Libars Union atum pini amhang ke thekar ni katalon pulo labang so katalon thek latum ni sipet ke do thek katalon Allah nili phani ke hang bang ke nili churulo tasi labang so puthak nili ke than du na lam ke pu helo ili tum Card Banglong jong si itum la Libars jong si tang thek bolong te ili tum mane miulo laben ke ili tum Libars bang ili tum lasua rideng bang se litum kadogo ve atum mandala tuma rideng bang se chubom pusini lima sada athemane ke claim ke dam kadogo ve yong si dolo plonte latum rideng si jata lepo latum rideng bang si nitum ake the ke ding putum antame latum rideng bang se ke chulong pusini li kachuma sada athema nilitum mason ba pinana tum atuma ke the ke ding atuman ke ari hongke pen ke lapu longli ke chipradun vudve Sistemi kecu bangke am si kecu lapen puthe dali penceng lok angton history thekumong anda chulong la bangke kumari deng penlo ili tum lada karbiang long angkang pusame tum lada kachutiki la tum ari deng masi ili tum kechulong lo la penke tangka poisa lahaya bangke ake theka ake deng tum si chupar deng pusa tangka poisa ke chuno jongholi ong pusame apek pusa bosta le tum chibi tame lage chuno jonghole ing chir sa tum chuno la so poisa bang ke claim ke dam tum ha pidam si ni tum ani om la chulongi la si nang li tum la so libers labang so amhang ka theka pot ke ni li churo parlo la si lang chota kalilang nang li tum la Card Banglong ang kayong sinang li tum tang pa me lo antu sing dang lo lonte na chong dat dia tum an phans tame nang li tum a hin pensi hala tum phan pa chong dat nang la ta ka ba nili tum hana ju je pin pulonte mane la da ka tong dar bangke pine nili tum na hin pen na tum na ka ju si du ko gi poson bang du ko polas na tum rescission card dunang po la ben ke anutin la dak la government laws tame Libars inspector ladak bangkamat along mata do labang ladak ame nalitum chikinang bo laben ke nalitum jong si claim lo pulonte labang so alibars long ke claim ki damje phan nalitum matha chol dokche abar sai al nalitum repeat nang bo kunama kudo kunama nupa do kunama kopisi ke claim nang gi ahoron jam ke do an nalitum repeat si ro sor phan ke claim nang ji anyom thanang po than pensi nalitum ako indang konsunang po laben si nalitum la kadog we la West Card Banglong ini lamang so kedeng pon bangke nilitum la ningkan suri ni la info ningkan ke nilitum lang ko theklo la si pini ani bangke ningkan hini ke pleng lo la si pai tarik thamsi pini ningkan hini ke chok ani la apen non eprang ke banggi panan itung pipi ason si ke than ji pathik pon la sinon ke bangji eprang phan bangke nilitum la mane branch committee bangke sengdam etpo lapen ke rongolong sitame sengaji lapen elitum lada kachongdat lapen chongdat chotiki atum kedoan sitame elitum menar akam lo puli tum chichini pen abang puting sita membership dengan je pantane tum pini jetan ponlo lapen ke pini dhok tum han sitame pini membership elitum ipon po lasi pipon lo lasi elitum ladak nijang Card Banglong along ladak litum
peni bangke Bard University along letum tang ke bangji bangke la angtan pen ke bang misri tum hansi tame ladak ne tum penana lam ke cingki cetan pon la sia la so misri tum han non ke bangji ni kan suri ni ra kora pling kora pokon bangke mana dat branch committee president secretary do along letum pan cingki cing wa yabe bote along letum bangke kambang claim nong ledet bo la si India country abang ke letum claim nong le be claim long si tame isi ahem fu do posi ahem fu tum han arju poni letum pin la bang so amaya long cetan kapten ke pari bon bang ko na lu si so mai la macam ini letum cetam bang ko ke wan si mana ke ceng polang masih mana kai ini bang ke la sai prega tum kita mesai ki bahai apor nang le rong masih cetong bang sabtu kom cedok masih dewan ni bang ke berarti na bang putin minta matha ra ko sini ni ke la kan ke bang jilang si kami roji pusini tum matha pon Karib yang long le api ong nang pet ong ajok long le kre hini sar habia me pen karbi ser hong thoma me tum chingrum si karib yang long adu ya hoi do de sang se pen ko homri dam asai ke deng pon karib yang long adu ya hoi long eke som tang adi malong chi homri dam pen long chong long pada long se dam kar chopon pado bangso gola khat la pen karib yang long adu ya hoi long ko homri dam hod long e long chong long ri kre hini sar habia me la pen karbi ser hong thoma me pen long e long chong kar chopon hod karli tang kaji rong hang pia phans tami howang cho hang pon pen ar chopon habia pe me pho men sing teron pen pachini pon ateng ke laposon adu ya hoi ka humri dam nang kok atheke karib yang long cerai kom jia phansi laposon chi humri dam nang kok lo lapen laposon chi humri re polotang te adu hoi chichini ni det po posil lalang le tumpen pachini pon sat gaw pen digonto terang report Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.